tegelikult suurem osa viirusliku päritoluga, aga loomulikult nende seas on ka bakteriaalse päritoluga nakkushaigustest suurem osa inimesel, inimkonnal on saadud loomade käest. No selline on Ebola, sellised on kõik gripivormid algupäraselt lindudel. Väga paljud herpesklassi viirused on loomadel. Kas inimeselt loomale levib ka? See on huvitav, aga suurel määral lahtine küsimus. Seda ei saa välistada, ka inimene on loom. Kuid me väga vähe teame seda, kuidas käitub vahetades nii-öelda peremehi ja kas saab kasutada peremeesteks nii erinevad liid. See nii-öelda beta-koronaviirus, kuid ta tõepoolest satub inimeselt loomale. No, me näeme selliseid olukordi, selliseid juhtumeid. Lõvidel, tiigritel, orangutaanil on saadud positiivsed testid. See ei tähenda, et nad on haiged. Ilmselt see oli lihtsalt viiruste pretsipitatsioon, eks ole. No, sättumine limaskestadele. Viirus on, ta on reaalne, biokeemiliselt vägagi reaalne, kuid kas ta tekitab sündroomi, kutsub esile sümptomeid nendel loomadel. Meil ei ole selle kohta kuigivõrd ühemõtteliselt selgeid andmeid, kuid võimatuse muidugi ei ole. Selge see, et loomi tuleb ravida loomaaias. Loomulikult neid tuleb ravida, kui nad on teie kodulemikud. Neid tuleb ravida, kui nad on põllumajanduslikud loomad. Ravida loomad looduses. Me teeme ka seda, marutaud. Ja 2000 aastate alguses oli 3-4 sellist aastat, millal marutõbiseid loomi registreeriti igal järgneval aastal 7 korda rohkem kui eelmisel. Nii et see vaktsineerimine sööda peibutisega lennukitel, see andis suurepäraseid tulemusi. Kuid jah, kui me räägime vabalt elavatest loomadest ja nende tervislikust seisundist, nii-öelda sellest, mis seal nendel toimub nende tervisega, siis esimene asi, ravida tuleb kõigepealt keskkonda. See on ülitähtis moment, selleks on väga tähtis, et keskkond oleks bioloogiliselt maksimaalselt mitmekesine. See on metsahoiu küsimus, see on matsalu kaitseala staatuse küsimus. Need küsimused on otseselt seotud loomade tervisega. Tiit Maran, siis, ta on zooloog, eks ole, ja liigikaitsja, keskkonnakaitsja muidugi, kumari auhind, siis Kaarel Relve, Hendriku poeg, ma ei tea, kas ta on ainus, aga ta on kindla peale esimene, ökojurist ja väga kõrgelt kvalifitseeritud Eestis, õppis Inglismaal. Nii, ja kolmandaks minu noorem poeg, keskkonnaeetik Matias Tõrovski. Nad kolmekesi osalesid sellises paneeldiskussioonis just nimelt sellel teemal. Ja loomulikult ma kirjutan mõlema käega alla seda laadi väidetele. Ema Jõgi ise kohtusse pöörduda vist eriti edukalt ei oska. Nii et Ema Jõgi peab delegeerima, näiteks Relve Kaarelile, kes on jurist ja ökojurist. Vaat seda toimingud ja esitamind kohtus. Ja see on väga väärt mõte. Kahtlemata, loomulikult, ei ela keegi absoluutselt üksinda. Loomariigist ja inimene kuulub loomariigi. Meil ei ole sellest pääsu, ei ole vaja jumal tänatud. Loomariigis täiesti omaette on topis muuseumis ja seegi ei ole päris omaette. Koi Liblika poeg seal elab, eks ole. Muidugi me kõik oleme seotud. Selge see on selline haigus,
nagu tuberkuloos. Ja? No, eelkõige kopsu, aga loomulikult väga paljude teiste organite ja kudede. Tuberkuloosne, no, niisugune patogeenne protsess on äärmiselt raske. Väga, väga, väga raske haigus, eks ole. Nüüd tekitajad on mullabakterid. Just nimelt mullabakterid, mukobakterium. Ja muuseas ka pidali tõve puhul tekitajateks on mullabakterid, mullabakteriaalse koosluse, nii-öelda koostisosad. Kui sellised bakterid saavad võime moodustada bakteriaalsed elusarakku, no näiteks inimese keha elusarakku vastaseid relvi, plasmiide. Vaat siis selline bakter saab edukalt rünnata ka no, elusat inimorganismi. Nüüd, kui need bakterid on alati mullas olemas ja nad peavad seal olema, kui kontingent, inimeste näiteks kontingent, ja? Aga tuberkuloos on ka lindudel, forma avia, on ka kaladel, afena tuberkuloos on olemas suur veislaste tuberkuloos, mida põevad muuseas ka lõvid Aafrikas, see on väga raske olukord. Kui vaat, looma, liigi, kontingent on heas füsioloogilises seisundis, loomad on terved, toituvad tõepoolest tasakaalustatult hästi ja ei söö üle, aga ei ole näljas. Ja kui nende vahelised suhted on liigi jaoks normatiivsed, vaat selline kontingent reeglina ei hakka põdema tuberkuloosi. Sest et hakkaks levima mingisugune epideemia peremeesorganismi, no näiteks inimeste ühiskonnas, koosseisus peab olema nõrgestatud madala immuunsusega, madala immunokompetentsiga, ütleme lihtsamalt immunodefitsiidiga osa. No inimühiskonnas neid nimetakse näiteks asotsiaalideks või prükkaliteks. Ja? Kui see osa on arvestav, vaat siis hakkab epideemia no, hoogu võtma, tuure kasvatama, lausa nii. Täpselt sama lugu on ju kaladega. Meil on, ja ma palun mitte unustada, et analoogiad, sarnasused, mitte midagi ei tõesta. Loomulikult. Aga noh, võib-olla illustratiivselt panevad natuke mõtlema. Seda küll. Kalad, nõrgestatud kalad, vanad kalad, ala toidetud kalad, no loomulikult haigustekitajate suhtes vähe kaitstud ja kui selliseid kalu on palju, siis näiteks selline kalade infektsioonne ja väga hirmus haigus nagu ichthyofonoos. See on kompleks liik, seal ilmselt on mitu vormi, ichthyofonus hoferi. Läänemeres nii nagu väga paljudest teistest veekogudest. See tapab kuni 90% kaladest. Ja me nägime sellist asja, no näiteks Skania vetes Rootsis 90 aastat, no esimesel poolel, kus ei olnud ichthyofonoosi. Olgugi, et ichthyofonoose puhkavad eosed, me leidsime kaladel. Eestis ei olnud. Miks? Meil on väga palju, meil on tõepoolest Läänemere olukorrast niiviisi kui lähtuda, meil on väga palju biomelioraatoreid, puhastajaid, hallhüljes, tuhandeid. Kormoran, tubli lind, sööb umbes 400 grammi kala ja nagu iga kiskja võtab nõrgad. Kerge saak, eks ole. Just iga kiskja, ma ei räägi päris inimesest, kes töötab turule, eks ole. Aga igast teisest liigist kiskja lahendab väga lihtsalt ülesannet. Maksimaalse tõenäolisega tuleb kätte saada, vaat seda siit tuleb valida saakloom, keda saab maksimaalselt kindlalt. Ja maksimaalselt kõrge tõenäolisega saad kätte, kulutades vähem energiat, kui sa saad seda saaklooma süües.
ja mitte mingil juhul ei tohi vigastusi saada. Kiskjad ei tohi saada vigastusi. Vot need kolm väga lihtsad põhimõtted. Iga loom lähtub just nimelt nendest. Valides endale saab looma. Loomulikult nad on väetid, haiged, kergesti kättesaadavad. No, hüljeste puhul või kormoraanide puhul. Muidugi nad on kalad. Röövkalad loomulikult nad valivad just nimelt selliseid. Nii et nõrgestatud, no, kas või selle sama immuunsüsteemiga, eks ole, organismiga, immuunsusega kalu, meil oli nii vähe, et olgugi, et kui me minu Göteborgi labori kolleegiga Jan Tuliniga, doktor Tuliniga, käisime paar nädalat, vaatasime neid kalu meie ranniku vetest ja meil on neid 3742 kilometrit, eks ole, ranniku joo. Me leidsime nii mõnelgi kalal need puhkavad eosed, haiguspuhangud ei olnud. Samal ajal Rootsis, kus hülgeid on vähe, kormorane on, aga no, vaat, mitte nii palju kui meil siin. Meil on laiud ja kormoranil on väga hea pesitseda. Puhastajad ei olnud. Seal tõepoolest räime populatsioon, no, suuri ära, üle 90%-lise, vaat sellise ekstensiivsusega, eks ole, oli see invasioon. Nii et sellised lood, analoogiad me ei hakka siin otsima, eks ole. Meil on teised võtted ja nõrgestatud inimesi süüa me ei hakka ega ei luba. Loomulikult me oleme inimesed. No aga jälgigem siis seda, et tõepoolest, ma ei tea, ei taha karjaks nimetada, eks ole, ühiskonna. Jah, vaat see on õige sõna. Oleks vaat see summaarne immunokompetents kõrge, õige toit, õhu ja vee kvaliteet, asustustihedus, mis on äärmisel tähtis muidugi, soojusregulatsioon ja nii edasi. Teate, kunagi me ju tegime vaktsiini, Mereinstituut. Eesti Mereinstituut tegi vaktsiini, ma osalesin ka selles ühes. Meil võttis mitu aastat, tublisti üle ka aasta, vaktsiin nimetatud vibrioosi vastu. Tekite Vibrio angularum, sama bakterite, noh, vibrioonide perekond, kuhu kuuluvad ka koolera ja El Torri tekitajad. Nii et normaalsed veekeskkonna bakterid. Okay. Kui veetemperatuur läheb üle 14-15 graadi, siis võib areneda vibrioos. Ja see kutsub esile väga tõsist, no näiteks vikerforelli meresumpades, jah? Solases vees on see haigus või riimvees. Meresumpades väga tõsist kadu. Tegime vaktsiini ja see vaktsiin töötas väga hästi. Sakslased tegid vaktsiini sama haiguse vastu, ameeriklased tegid, meie vaktsiin oli samal tasemel vähemalt. Väga hea vaktsiin. Ja siis oli vaja minna edasi uuringutega, sest kui sa teed vaktsiini prototüüpi, no sa kasutad nii mitu küülikud, ütleme, eks ole. No aga et teha mitu miljonit vaktsiini doosi, no sa ei saa 100 miljonit küülikut, eks ole, et võtta, see ei tule kõnella, tuleb leida mingisugune hoopis uus lähenemine. See on järgmine uurimise etapp. Ja vaat siis üle maailma levis täiesti kindel teame Jaapanist, jaapanlased ka uurisid vaktsiini tegemise võimalusi. Me loobume vaktsiini tegemisest väga lihtsal põhjusel. Me tõestasime, et seal Jaapanis, eks ole, nemad tõestasid, et kui asustustihedus on parajalt hõre, mitte 3 tonni väikses sumbas või basseinis, vaid palju hõredam, vibrioos ei ole probleemiks. Ja kalu tuleb toita, mitte sellist kalajahu kasutades, mille peraksüüd arv on paar sada. Ei tohi olla üle 3. No, see oli Nõukogude Liit, eks ole, omal ajal. Ja see, no ei, see... Olgu, mis me sellest räägime. Mis me siis nüüd nagu kokkuvõttes selle
Nii et jah, need jaapanlased loobusid oma vaktsineerimise ideedest, sest ei ole vaja. Tuleb käituda mõistlikult, rahulikult ja ettevaatlikult. Pidada vahet. Kui sul on kas või mingisugusedki, kuulge, need on elementaarsed tõed. Ja kui ma nüüd neid kordan siin, siis loomulikult see kõlab tüütult. Aga see on tõde. Nii et, sõbrad, no olge terved. See on teie kätes. Pidage vahet. Jälgige oma seisundid. Ärge kohkuge, vaid olge tähelepanelikud, ettevaatlikud ja mõistlikud. Meil on väga hea infosüsteem meditsiini valdkonnas. Suurepärane. Te võite helistada valvearstile. Selleks on kindlad telefoninumbrid. Teil on perearst olemas, on olemas loomulikult vältimatu kiirabi, on olemas lihtsalt nõustamine telefonitsi. Jumala eest, palun tegelge endaga, armastage ennast ja jälgige oma seisundid. Ja ärge sööge üle jõulude puhul, sööge parajalt. Eks ole? Head isu teile, häid pühi, toredaid jõule! Kindlad rahuliku meeld ja head mõistust.